Shalom. Oras ma di akadamang dainang songoni dohot akadamang dainang na mengikuti live streaming sian bagas nabi. Huriani tuhata adorang sotapukka parminggota tapahibul maruhata martang yang nahohom mahita satokin di inganat tabi. Amin. Tabuk kama parminggota. Puria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nungasahat hita tuminggu ujung tahun parhuriaon. Jala parningotan di aka naung moding. Di pasunggulhon mingguodo tuhita asa marningot ujung ni ngoluta. Atong hupasahat hamima tabi. Selamat hari Minggu ma dihamu saluhutna. Parsatokina do portibion, dangadong namanotong dison, jalan nalahosalku do portibion, rap dohot na pinarhagiot na, alay namian rodi saling leling na do, na mangulahon lomo ni rohani di bata. Alani radi mahita manomu-nomu banua gijang dohot tano nai baru na pinaradi ni di bata di akka na porsea di ibana. Atong bongot mahita tu parsaoran na badia laho mamuji dohot pasangapon tu hatta romahita marsoba tu jolona Maridde mahita. Mar hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia,
na tumo palangit do tanoon. Amen. Songon duhu do saluhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhuti do saluhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhuti, jala nunga marurus bunga-bunga nai, alay na hot do hatani Tuhani, rodi saling leleng na. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehonok kuma tuho tupal hanguluani. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan di bata pargugo na suhatudusan, hodo na madjo hami jala hodo na papupungungon akka na pinilipmu tuhuriam na badiay. Mauleate marohanami ala naung di pasahat ho hami tu anakmu asa ibana na punahami. Hasi maroham say pargugoy mahami mangulahon na ni hatam. Asa domu hami dohot naung tolhas tu labungmu. Say patoguma haporseon nami sahat rodi ajal nami. Asa sahat hami sogot tu halalas ni roha na sumurung. Na pinaradem di akka na makaholongi ho. Asa pujion nami ho disi saleleng ni leleng na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma songon sikak ni patik di mingguta sadarion, imana dienet sian konfesi HKBP 1956 biddu 15 parningotan dinamoding. Hamatiani tahaporsiai jala tahatidak kodo, haporsiaoni ima ujung ni ngolu ni jolma di Portibion. Maradian maibana sian sadok ulaon na. Adong haluaon di akka na porsea pabuat Yesus Kristus nong heheido panguluhon jolmai sian namate. Ibana do Tuhan ni namangulu doho namate. Martua do namate di bagasan Tuhani. Na setia rodi ujungna. Di patupahuriaido parningotan di akka namoding. Laho panguluhon haporseaota marningot ajalta sadiri, huhut padohoton pakirimon di hamonangan ni Kristus manaluhon hamatean. Songoni nang pakirimon di banuagijang sabulon ni todita, dohot di hadodomu ni naporseai dohot Tuhan debata, sahat tunaro Jesus Kristus padua halihon. Marhite podaon, taud dolhoddo pakirimon di haluaon ni jolma sian akka namate di bagasan Jesus Kristus. Taalo do pikiran na madok, boy na mangulu majalo pasu-pasu sian namate. Taalo do pikiran na madok, pabuan na adong pardumuan ni namate do na mangulu. Marhite tangiang manang mendoakan arwah-arwah. Taalo do pikiran na madok, ikot jongjong
tugu laho pasangapon na moding dalan pangalapan pasu-pasu tu pinokparna. Jala marhite podaon tatula do sude rumang ni na pinodahon ni ugamo hasi pelebeguon. Lumobi poda taringo tutod di namadok. Tading do tod di ni namatei. Jala tod di ni namatei gabi begu dohot sumangot. Di parningotan di namoding si parate ate honot todo madok mauleate tu di bata. Di namarningot ulaon nadinggan uju di ngoluna. Alay dang namangigil pasu-pasu dohot tadda siar-siaran sian naung modingi. Ido sahatna atong rak mangidogugo mahita tutuhan di bata mangulahon na hobar tu patiki. Ali Tuhan di bata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Sian hurungan Dios aquí, roh Tuhan, Tuhan luar di munarmi, Yesus Allah Tuhan. Nasaroha tumalong lipas, gabe mamoranang pepogos, siang jea kuro Tuhan, Jesus Allah Tuhan. Sian iyaku nang lamungi, roh Tuhan, gawe na iyas nang rohaki, Jesus Allah Tuhan. Sian honso kutu solami, sian rukut tutu dameli, sian asa kutu olongi, Jesus Allah Tuhan. Tatopoti ma dosata martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo di bata pargugu na suhatu dosan sitopa nasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manisia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami aka nahula hami marhite sian pangalauson nami di patikmu. Ima marhite-hite sian tubu-tubu ni rohanami naruai, nang sian pakatayon nami nasoture, rodi panguluyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Hatam majauhon hami asa manomu-nomu tulangit dohot tano na baru. Makanguluhon haluaon dohot hanguluan na manotong. Mangulu jala mangula di bagasan las ni roha dohot pakirimon na tugu. Alay dang marsitutu hami mangulahon makanguluhon hatam. Haulion ni portibion jot-jot manay ti rohanami. Jot-jot ganggu rohanami di holong ni roham dohot huasom. Jala madabu tupadilian molodang maralus tangyang nami. Gudang akka pabahinan nami na mangarsahi dongan nami. Jala maol dupe hami mardinggan tu akka dongan na mangarsahi hami.
Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suru matodim perbadia turohan nami be. Asa terbain hami mangului ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabi sahat hami tu hanguluan na sorasuda. Na pinar bagabagam di akana porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagabagani di bata tariyong tuhasesan ni dosata. Adong do dihita si tuan ni malim na songoni. Nahudul di siamon ni habangsa hatong ngamon di banua gijang. Di baheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujungna. Akan asadok ro tu di bata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana totong asa ditangyakon na sida. Hasa nga pumadi di bata na di kijang. Amin. Kuhilalagano pari paliyong naniawon saitong ni pasari-sari naik badia rohako naik lampu tinggil naik bingkot parton diogi lamang bay lewonai. Hatani di bata di ujung tahun perhauriaun sadarion imana dienet sian panurirang Jesaya bidu 55 mamuka sian ayat 10 pitu sahat rodi ayat 20 tolu tajahama margati soring ai ida ma auma manopa langit nai baru doho tano nai baru jaladangbe ingotokku aka naparjului manang tersunggul turoha. Ausad diri pe marulupulup do mida Jerusalem, jala marlas ni roha au mida bangsokku, jala dangbe terbigi di si suara pertangisan manang suara angguh-angguh. Jala Paulion nasida ma akabagas laos inganan nasida. Suanon nasida ma hau anggur jala panganon nasida parbuena. Dang tagamon loja so marniula nasida, manang manubuhon anak asa tilahahonon na tibu, ay pinoparni na pinasupasuni jahubado nasida,
rodi tubuh nasidai, ido sahatna, martua ma akan atu mangihon hatani di bata, jalano peopsa. Amin. Tidak ko mahaporseaw tay, songonahin na tidak ko nidong at sa haporseaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumopalangi do tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ng debata Jahuba na sadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi siya todi porbadia, adorang suabubuan. Hido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajalo iba na dihaw pinarsilang na tuat tuban wa torudong di tanom na mulak mangulo di hari patuluhon na manaik to surgo lahudul si siyam di bata Jahuba hamanay parguko na suatu dusani di simay ba na pay mamulak so tanoon manguhumi halak na mangulo do na mati au persea di todi porbadia jala adong sada huria na badia, huria hotopan ni halak Kristen akan na badia, do dia sani dosa, do dia tai naman do, mulak manguluso daging ni halak naung mate, do dia nguluan na sorasuda. Amin.
tabi kema titing ni minggu namasa di huriata. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 26 November 2020 tolu. Parjolo, goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion, minggu ujuk tahun parhuriaon. Parningotan dia kanaung ngoding. Topik minggu. Manomu-nomu badua gijang dohot tano nai baru. Paduahon, tikting parbagason, tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon Pangoli, Richard Aditya Simajutak, anak Niamata, Parulian Simajutak, Tubu Niinata, Situa Berta Roida Siaturi, Ruas Niha KBP Resort Tarakan, Distrik 27 Borneo, Dohot Orwana. Jenny Krujita Magdalena Boru Tapu Bolon, Boru Niamata, Menara Tapu Bolon Nahinan, Tubu Ninata, Mastiur Boru Simangusong, Ruas Niha KBP Sutoyo, Sektor Cipinang Bali. Pamasumason Sabtu 2 Desember 2020 tolu di Gereja HKBP Resort Tarakan, Kalimantan Utara, Distrik 27 Borneo, Patoluhon. Nunga majalo pasu-pasu pardongan saripeon. Nunga majalo pasu-pasu pardongan saripeon, Dosdo Juan Anderson Damanik, Ruas Niha KBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sian Sektor Mayasari. Dohot Lienji Boru Sitopul, Ruas Ni Gereja Punguan Kristen Batak, GPKB. Pamasumasuan Rabu 22 November 2020 tolu di Gereja Punguan Kristen Batak, Jajiakola, Tapanuli Utara. Paupaton, Ruas Nataba. Mulai sadarion Minggu 26 November 2020 tolu nunga di jalo gabe ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, keluarga Bintor Hutagalung, Inangi, Christine Natali Boru Sinaga, Dohot Sadadak Danak Rosian Gereja Kristen Protestan Indonesia, GKPI, Resort Nauli Sibolga, alamat Jalan Jengki, Gang Lobi-Lobi, Sektor Cipinang Asam. Palimahon, Minggu ujuk tahun parhuriaun, manang parningota dia kanaung modding. Sadarion Minggu 26 November 2020 tolu, ima Minggu ujuk tahun parhuriaun, manang parningota dia kanaung modding. Patu paun ni huriata do acara parningotan turuas ni huria naung modding mulai tanggal 20 November 2022 saat 26 November 2020 tolu. Acara di Patupa di Sude Ibadah Laos Majahon goar-goar ni ruas ni HKBP Sutoyo naung modding di nasa tahun parhuriaun goar-goar nasida terlampir paunopon. Laporan dan rencana program kerja serta anggaran seksi 2024. Ganup kategorial dot seksi asama bail laporan kegiatan selama tahun 2020 tolu. Jala di pasahat paling lambat di minggu pertama Desember 2020 tolu, lau melengkapi berita jujur tahun ni huria di tahun 2020 toluon. Ganup kategorial dohot seksi asa manusun program dohot anggaran tu tahun 2024. Jala di pasahat selam belabakna tanggal 15 November 2020 tolu tu sekretaris huria. Kompilasi program kerja dohot anggaran di Patupa hari Kamis 30 November 2020 tolu jam 10 siang WIB di ruang konsistori bawah. Disosoi tu ketua dewan, para tahun, bendahara, sekretaris dohot pendeta asa hadir. Pedoman program kerja asa disesuaikan dohot orientasi tahun pelayanan HKBP 2024. Tahun oikumene, buku panduan asa dibagi tu ketua-ketua dewan. Napapi tuhon, partisipasi jemaat untuk pembangunan. Disosoi itu situa sektor asa dilanjutkan pembagian dohot papunguhon formulir partisipasi pembangunan. Pawaluhon, jadwal Natal sekolah minggu HKBP Sutoyo 2020 tolu. Pelaksanaan Natal sekolah minggu HKBP Sutoyo
Sabtu sia Desember 2020 tolu sebagai berikut. Naparjolo, kelas kecil Batita sahat kelas 2 SD jam 10 tolu sahat jam 15 WIB. Paduahon kelas besar kelas 3 SD sahat praremaja jam 10 sahat jam 10 WIB. Gladi resik Sabtu 2 Desember 2020 tolu. Parjolo kelas kecil Batita kelas Batita 1 kelas 2 SD jam 10 tolu 1 jam 15 WIB. Kelas besar kelas 3 SD 1 praremaja jam 15.45 1 jam 10 WIB. Bertempat di gedung utama gereja Pasiahon Minggu Advent. Mulai Minggu 3 Desember 2020 tolu 5 minggu tau baru parhuriaon manang Minggu Advent. Mulai Minggu Advent Parjolo 1 paupaton papungudana Natal tujolo nilanggata dohita marhiti amplop haperluan tu Natal HKIP Sutoyo tahun 2020 tolu lasma rohata pasahaton 10 barita habok niroha nunga jumolo marujungolu situa tobu halamuan Pajaitan manang Opu Samuel Doli Rabu 22 November 2020 tolu tutup umur 77 tahun. Ina baluhon niinang Esta Rospita buru simajutak maninggalon yanakon dohot pahoppu sian sektor Perumpung Timur. 10 sada Subangan. Di Jalo Subangan sian Aurora Sitanggang bunga altar Minggu 26 November 2020 tolu hamaulateon siala ulang tahun. Lahu pasikopo tiktingon boy mata jahat di titing cetak dohot barcode naung disediaun huria. Songonima sahat nitikting di minggutta sadarion.
Masuk mahita tu acara perningotan dina monding. Marede mahita. Jesus Christus noga mate arani magolua sikop tua di parade ipelas rohatula manarikon perdagangan nanapoton hasodangan nanapoton Jesus ay malungon aku Dohot doris himaringan nahadia isude opu dohot panurian nang sude apostel pe ay marihure botana latu mopotinganana akana badiai pasanapan Tuhan Amuna kadongan sa porsiaon, nung ngasahat tita tuminggu ujuk taon perhuriaon, di pengotido hita pabua nau marujung do sadok nguluon, ay dangarong nahok di portibion, di bagasan minggu ujung taon perhuriaonon, tamado ingotota kadongata, naung jumulo modding di bagasan nasa taon perhuriaoni, dada asa marsak jala tumatangis cita ubain taingot na sida nong jumulo moddingi alai asalam tapak kilalahod do babua parsatok kinad do ngulutta di portibion naik kobor hak do hita muse mano petaka nabadiai diinganan na pinaradini Jesus tuhatai atong tabigima guar-guar niya kadongata naung jumulo modding mamuka sian ari 20 November 2022 sahatu 26 November 2023. Naparjulo Rospita M. Boru Tapubulun Sadaina modding 20 November 2022 tutup umur 57 tahun sektor Perdatam. 2 Loina Boru Tabunan Sada Ina modding sada Desember 2022 tutup umur 84 tahun sektor Halim. Tulu Ramida Boru Tabunan Sada Ina modding 14 Desember 2022 tutup umur 57 tahun sektor Cipinang Bali. 4 Gideon Manurung Sada Ama marujung ngolu 21 Desember 2022 tutup umur 70 tahun sektor Penas. 5 Leonardo Panggabean Sada Ama modding 10 sada Januari 2023 tutup umur 44 tahun sian sektor Gang 45. 6 Marliana Boru Sinaga Sada Ina
marujung 10 Januari 2020 tutup umur 57 tahun sektor Pondok Gede. Pitu, Rudi Fowler Ramot Siditonga sada ama marujung ngolu 30 Januari 2020 tutup umur 36 tahun sektor Kalibata. Walu, Edward Sihombing sada ama tutup umur 60 tahun modding 24 Maret 2020 sian sektor Cipinang, Bali. Sia Tiolide Boru Hutapea sada ina marujung ngolu 31 Maret 2020 tutup umur 88 tahun sektor Perdatam. 10 Dolok Sahat Mertua Sihite sada ama marujung 5 April 2020 tutup umur 55 tahun sektor Cipinang Asem. 10 sada Ruslan Boru Simajutak sada ina marujung ngolu 10 sia April 2020 tutup umur 70 tahun sektor Penas. 12 Perdomuan Sidabutar sada ama marujung ngolu 24 April 2020 tutup umur 62 tahun sektor Warung Sao. 10 tolu Situa Freddy Muda Pajaitan sada ama marujung ngolu 4 Mei 2020 tutup umur 86 tahun sektor Maya Sari. 14 Saur Rositauli Boru Siahan sada ina marujung ngolu 8 Mei 2020 tutup umur 58 tahun sektor Maya Sari. 15 Sabar Abbarita Silalahi sada ama marujung ngolu 16 Mei 2020 tutup umur 76 tahun sian sektor Pondok Kelapa. 16 Dame Marni Rosmawati Boru Situmorang sada ina marujung ngolu 3 Juni 2020 tutup umur 62 tahun. 17 Zeri Hot Manulang sada doli-doli modding 14 Juni 2020 tutup umur 57 tahun sektor Gang 45. 10 Mariati Boru Panggabean sada ina marujung ngolu 25 Juni 2020 tutup umur 74 tahun Warung Gudeg. 10 sia Olga Sorta M Boru Tapubolon sada ina marujung ngolu sia Juli 2020 tutup umur 60 tahun sektor Uki. 20 Oslin Boru Sihaloho sada ina marujung ngolu 20 Juli 2020 tutup umur 62 tahun Warung Gudeg. 20 sada Hercules Tambunan sada ama marujung ngolu 14 Agustus 2020 tutup umur 72 tahun sektor Maya Sari. 22 Hasiholan Pangaribuan sada ama marujung ngolu 25 Agustus 2020 tutup umur 81 tahun
Cipinang Asem. 23 Malamsia Boru Purba Sada Ina marujung ngolu 3 September 2020 tutup umur 70 tahun sektor Cipinang Bali. 24 Selamat Tambun Sada Ama marujung ngolu 11 September 2020 tutup umur 74 tahun sektor Perdatam. 25 Lenaria Boru Nenggolan Sada Ina marujung ngolu 20 September 2020 tutup umur 86 tahun sektor Penas. 26 Krisman Manurung Sada Ama marujung ngolu 25 September 2020 tutup umur 78 tahun sektor Penas. 27 Poibe Norma Boru Siagian Sada Ina marujung ngolu 26 Oktober 2020 tutup umur 75 tahun sektor Maya Sari. 28 Saud Alexander Sihombing Sada Ama marujung ngolu 26 Oktober 2020 tutup umur 72 tahun sektor Maya Sari. 20 Sia Luster Marsaulina Boru Hutahayan Sada Ina marujung ngolu sia November 2020 tutup umur 60 sia tahun sektor Perumpung Timur. 30 Situa Togu Halomoan Pajaitan Sada Ama marujung ngolu 22 November 2020 tutup umur 77 tahun sektor Perumpung Timur. Asa torop nina modding di bagasan nasa tahun perhuriaonon ima ama 10 opat halak, ina 10 5 halak, doli-doli sahalak, punguma sude 30 halak. Nunga tabigi guar-guarnya kanong modding manipat nasa tahun perhuriaonon atok tamado ingotota akapabahenan nasida nadingganita gadingoluna bai sorminan na arga dihita. Laos tapangido magugu siat tuhatai asalam margugu hita mangulahon hatana saliling mangulu hita. Asaunang marisuang sabing tiki na pinasaha ni debatatu hita molo diuditibana dope hosatta saha roditikion. Atong martang yang bima hita di bagasar rohata laos jongjong mahita salihuna.
sai sayunak tadi kita dito ngadalani dito ngadalani dito ngadalani atong tapuji madebata ala diparadi dihita inganan nasonang na dulumuli jaledu menggan sian nasa na adong di hasyanganon inganan na hot rodi sa liling nililing na alani tapar hatopo madibagasar rohatta padohan ni Apostol Paulus na madok ay Kristus do hangulua diaw jalalaba ng hamadean. Amin. Hudul mahita. Las Marede Mahita, Sian Bukit di nomor 544 ta Pasahak ma Piliata. Moloro panconi Tuhan molo saputi kion molo bisa bintang si paiyasi jala sahat matu kijang akan dinobusi doho tali baik Tuhan taratusi molo joni Tuhan akado arti pustaha di baik nasi di rohana alusaku o Tuhanku abiso. Molo napotiki hehe akana dinobusi idaona sida Tuhan Yesusi dipakulingi sarune lamano butuhani doho tadi bantu hatta ratusi molo joni Tuhan akano di pustaha di sini rohana alusaku o Tuhanku ariso. Dibaini o ale dongan ringas pe mahitaon pararatong harajan na itokton ay dung sa putikiyon na masuk betu surgoi doho talibay Tuhan taratusi molos di Tuhan akabo di pustaha di baina sini rohana alusaku o Tuhanku ariso.
Joni Tuhan molo saputik ion, molo besar bintang si paiasi. Jala sahat matugi jangan kana tinobusi, doho tau diwan Tuhan tahu tusi. Molo Joni Tuhan angka goar di pustaha, diwan asini rohana, alusanku oh Tuhanku aluso. Damai di batana sumurung sian saluhut naroha ima nama ngaramoti ate-ate doho pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di bata mama kulingi hita ima di minggu ujung tahun parhuriaon sadarion laus paringotan dia kanong modding imana tarsurat di pangukapon bidu 20 sada ayat sadaro di opat atau Wahyu pasal 21 ayat 1 sampai 4. Songonoma tarsurat di si dungi huidama benua gijang nai baru dohotano nai baru ainung ngasalpu benua gijang na parjulu dohotano na parjului lautipe dangadongbe jala huidama hutana badia itu at siap benua gijang siat debata ima Jerusalem nai baru na pinature songon orowan na sinanggulan madapoton harajaan na. Jadi hubigima suara nagugu sian habang say na madok. Oddo joro ni debata di tonga-tonga niak kajolma. Na maringanam may bana di tonga-tonga na sida. Jala na sida ma bangsona. Jala debata sa diri saur tu na sida. Jadi apusan ni debatama nasa ilu-ilu nasida siam mata nasida. Dang adong behamatean nang arsak ni roha nang anggu-hangguk nang nahacit dang disibe ay nunga salpu na parjului ima na gabi saha na gabi songot topik minggu dihita manomu-nomu banua gijang dohotano nai baru. Huriana hina holongan di bagasan gorni Tuhatta Yesus Kristus. Arong opat dohan ni halak batak madok dada pasigat-sigat bulung parigat-rigat bulung negal. Dangna menigati akka hinalungun dohot madukari akka hinadangol. Sederion di patu pahuriat tado majahahon goar-goar ni akka sisolhot natoras keluarga ale-ale naung jumulu manadiko kita sian hasianganon. Dang nang mengajak acaraon hita sa mulak kita tumatangis manang marsak muse ala na tininggal hon niak kasi solho tay doho nataha holongi alay di paingot parningotan oddo di sudingulu niak kana porsea molo akkasi solhot ale-ale dongata nunga borhat manadikko kita di hasianganon alai hita pe borhat domuse songon nasida nong parjulu borhati di paingok mahitan waing hita pe salpu domuse siak kasianganon ide benda somal didok memento mori ingot ari hama matem lapatanna hita pe ikos salpu do sian hasianganon
Totuta sadari do lam tadalanya ka partikyat taon. Lam talakahon tujulu. Lam martabba ari bulan tahun. Natabulus. Alay los ihud do muse. Di pengoti itu hita. Saluhu na hita. Lam jonok do hita. Tu ajalta. Sudido. Mengadupi tanpa kecuali siapapun dia yang hidup di dunia ini. Alai molo tung salpu pehita siak kasianganon om manahinirim niaka naporsea songon Kristus naung padaluhon hamatiani lo sidonang jabar niaka naporsea Kristus hehesian namate jalahita pe pahihion dado muse. Songon akanok tinubus ni Kristus sita, songon akanok porsia di bagasa Kristus sita, gabi parjabar du hita, dihanguluan na manoktong na pinaradini Kristus diaka na porsiai. Alani dihamuak kadongan sa porsiaon trupuk jamitaton, pangukapon na tu si Johannes. Tohoro hati hai di bagasan hapor suhu bulud do keadaan ni halak Kristen di tiki pangkaponon. Naksi Johannes pe terbuang do ibana tu sada pulo nani guaranna pulo Patmos. Ala mamaritahon barita nauli. Nater aniaya do halak Kristen di partikianon mangadupi hapor suhon ataupun penderitaan, tekanan-tekanan, dibuli, diasingkan, disingkirkan, bahkan godang donang nagabi komaniahon hosana meregang nyawa. Allah dihajong jokkon iya Yesus Kristus tohodui Tuhan dohot nambabuan haluaon. Alani topu tubuh ma sukus-sukus nak tunggulut tapi mungkin. Ketika kita setia mengikut Kristus, tapi harus mengalami ragam penderitaan. Alanido panggukapon ni si Johanneson, naing mangalehon manang pahoton hapor siauta asa satia hita di hapor siautai. Molo petung ikon tadupido ragam niak kahapor suhod di hasianganon. Naneng dohonon ni mana bahwa segala penderitaan yang terjadi di tengah dunia ini, apapun itu, akan berlalu. Alai nek tahirim ma adong do jabbar niak kana porsea namar hasatiaon di bagasan Kristus. Molo di uduk ni trupuk taon nakinga diaya pitu di dok tianon ni namonangima saluhu na jala au gabi de batana ibana gabi anakku lapatanna ditongani perdalanan ningulutta molo tukpe ko dia dupi halak Kristen hamaulon dan kehidupan sehari-hari juga menghadapi ragam daripada penderitaan, pergumulan, masalah-masalah hidup. Alaikon na porsia du hita, molo alani ha porsia taikum merukil hita, na dituntut siak kita ima, muhadu hita totong di bagasan ha porsiaon nama noktong manang di bagasan hasatiaon. Takas do didok Apostel Petrus molo tajahatong disada Petrus opat ngai hatok ku hatot tu hita dia saplopat didok sada Petrus opat saplopat do udukna martua do hamu molo honai cak kamu ala guarni Kristus ala songgop tu hamu tod di hasangapon nasiat debata bahkan didok mertua duhamu molo honai cak ala guarni Kristus. Berbahagialah kalau kamu dihina karena Kristus. Ale didok
unang madok siak kamu manaon na porsuk ala mamunu. Manang manakko, manang marja hati bana, manang ala dia toy na saulaon naninna. Lapatan na molo ala ni hazahatol doho gabikum marukil di portibion. Artinya itu hal yang lumrah, sesuatu hal yang harus kau hadapi, sebuah pertanggungjawaban gitu. Alai didok molohona icakko, molohona lileho, ala gorni Kristus, berbahagialah. Berbahagialah, jangan pernah merasa terhina. Ala unang lupa hita tung diicahi sude portipio pe Kristusi dang nagabi sumurut huasona hamuliaonna habadiaonna doh pakokopon naik dah. Dak tugas ni hita zolma melakukan pembelaan untuk nama Kristus. Dak kita membela Tuhani ali sebeli nado Tuhani do naing membela orang percaya. Alai dia saplonom didok muse. Alai mulu adong nama naon na porsuk ala hala Kristen ibana. Unang mahaci rohana. Alai dipasanga madebata majujung guari nina. Mulu adong nama naon na porsuk ala halak Kristen ibana lapatan ala menjunjung tinggi tetap setia di dalam Kristus. Ikon naing las marohat tadi si berbahagia karena apa? Karena kita adalah pemenang. Karena kita adalah pemenang. Karena kita adalah orang-orang yang setia. Tidak mau diombang-ambingkan oleh apapun di dunia ini. Tidak mau dikalahkan oleh ragam penderitaan atau masalah apapun yang terjadi. Bahkan kita dihina dalam iman kita juga. Alai kototong do hita marsihohot di bagasa Kristus Yesus Tuhata. Alaniaha idu benar didok nakingan di pangukapun ni si Johanneson. Dungi hui dia ma benwa gijang nai baru doh tano nai baru. Ainu ngasalpu benwa gijang na parjulu doh tano na parjului. Lauti pedang adong beninna. Lapatanna segala sesuatu akan berlalu dari dunia ini. Apapun itu. Apakah itu penderitaan? Penderitaan juga akan berlalu. Apa itu masalah? Masalah juga akan berlalu. Memang ada orang di hasianganok kita. Sayrodo akka naik ko si parukil honokta. Narodo ikon si hamonak honokta di pardalanan ningudutta. Memang dang bui melua sia ni alai. Aunggo padohan ni Nabi Yusuf di dok songonon. Ingatlah Tuhan tidak pernah berjanji bahwa langit akan selalu biru. Namun Tuhan berjanji akan menyertaimu di sepanjang perjalanan hidupmu nina. Lapatanna nekorodo si bata rodo nyari ate nekorodo si bata alai sadahal nasetotong dipadatun Tuhani dijejihut Tuhani ima donganan nado sudi aka naporsea di pardalanan ni ngulut tadi hasianganon dia mau kadang saporsian di bagasa Kristus Yesus Tuhata. Alani molo digobar hod di son nakingan huida ma banwa gijang nai baru doh tano nai baru dihita hajol maun taparsit tadua kahmu baun ada hal-hal yang baru marhiti si anak teknologi doh takka penemuan nabi nani jolma pe tetonggo taparsita saya adong nai baru. Dunia ini mengalami perubahan, dunia mengalami perkembangan. Alai unang lupa hitanang Tuhan ipe di halau mohod do pada hal-hal yang baru. Walaupun perbedaannya, molo hita di hasianganon, hal yang baru itu adalah sebuah perubahan, adalah sebuah hal-hal yang berkembang. Alai hal ne baru nanidok ni debata na pinadaton na tuhita marang na jinajihon na tuhita adalah
membawa sesuatu yang baru, sama sekali baru yang belum pernah terjadi di dalam hidup ini. Jadi molo di hata aslina hata Junani, hata baru adong dua hala. Perjulu di dok neos. Neos sangat terikat dengan hal-hal partikian di sarana. Benda selongat taruhon tahun baru. Tahun baru itu karena waktu. Jala nabui diukur. Apakah menit, apakah jam, apakah hari, apakah tahun. Alai ima baru na perjulu. Alai adong dope nanidok na sada hal na baru disebut dengan kainos. Kainos itu baru secara hakiki, baru ibaru ibana ala sohyadope adong nasongoni. Nah, itulah hal yang baru. Jadi molo digobarkon nakingan marhite paruk kaponon saluhu nado hupai baru ninna ainung ngasal pu banua gijang na perjulu Roma nai baru lapatan na Roma akka hal-hal nasoy hamasa dope ido na digobarkon na disonalai sada hal na ikot taingot bahwa banua gijang nai baru na nidokna yaitu tempat iman na niguarana inganan ni hita akana porsea na pinaradini Kristus ima hanguluan nama noktonge. Dan inilah yang sering kita sebut dengan istilah sorga, ya, kehidupan yang abadi yang akan kita terima di akhalat na porsea. Jala didokon lautipe dangadong beninna. Bahasa apalah di hatahon lautipe. Molo di pemahaman najulu, laut itu adalah tempat hal-hal lambang ni najorbut. Lambang Nina Jorbut. Laut dianggap dulunya adalah tempat-tempat kejahatan. Dunia-dunia kejahatan ini selalu digambarkan dengan laut nakinga. Jadi mulu didok lauti pedang adong be lapatan nak naroma buah kejahatan dang adong be siani. Sumber aniaya, sumber nina margoar akka hajahatan dang adong be nama bociri. Tetapi hal yang baru yang Tuhan mau buat dan lakukan bagi kita itu adalah hal yang belum pernah terjadi. Nasoiha masabe dihita di hasianganon. Molo di hasianganok kita marasak dope hita tumatangis dope hita mangangguhi dope hita laragam ni sitaunon. Alai idu naking nanidok ni pangukapono diaya opat. Jadi apusan ni debatama nasa ilu-ilu nasida siam mata nasida. Dangadong behamatean. Nangarsak ni roha. Nanganggu-hangguk. Nang nahacit. Dang disibe. Ay nunga salpu na parjuluinin na. Segala sesuatu itu penderitaan. Natagobarhon nakingape. Dangadong be. Dangadong be na menginginkan kehancuran orang lain. Dangadong be akka hagiot-hagiot lau menaklukkan bangsa asing. Baka boy dohonot tatu nanyatan waing dangadong beporang antar bangsa memakai senjata canggih untuk menghancurkan orang lain. Dang jupang be disi. Tapi yang Tuhan harapkan nantinya ada Tuhan bentuk kehidupan dari orang percaya itu adalah kehidupan yang penuh dengan kedamaian. Ale persoalannya, apakah ini hanya bersifat futuris? Lapatan na holak kedua dui di halomohot Tuhani, dah. Di hasianganope di halomohot Tuhani do ngulu namar hadameon. Marhite berita naudi nong tajalo manang nong totong di suarahon tutong-atongani hajol maon. Totong ikon neng parsidohot do hita patulucon kehidupan na songoni ngulu dohot langit na baru songona di pa gobarhon naking alanido takas do di ayat 2 ni turpuk taon huida mahutan na baru tua siap banua gijak siap debata ima Jerusalem na baru napi nature songon oroan na sinanggulan madapotok kerajaan na songon oroan somalo di guari memang hubungan ni hita dohot debata isara ni panguli dohot oroan.
alai songon oroan na pinature. Lapatanna dihiasi, dibentuk, dipersiapkan, diparade akanarikot gitu. Jadi mulu kehidupan topen waing naikot diparade do songon oroan. Sarupa mahita do pamuli boru, panguli anak isarana. Tetudang ujuk-ujuk sebelum hari H godang gua akan data parade. Godang gua data parade. Bahkan mental anak kita juga kita persiapkan. Bahkan bukan itu, kita sebagai orang tua juga mempersiapkan mental kita. Mau lu gawe mar parumain, mau lu gawe mar hela, minimalnya. Ali akan narikot dia ka siulo tepe ikut taparadi do lapatanna. Tugasnya adalah dipartikiatan waingon molo didok topik minggutta manomu-nomu banua gijang doh tanone baru harus itu mota. Tentu situ mota ima songonoroan na pinature nakingama. Memperlengkapi diri kita, mempersiapkan kita. Adorang somasa ate songon na pinadaton manang nani suarahon ni berita nauli tungulun yakka porsia di hita saunari. Alanido takasdo didok di patorang akan nabisuk bado hita dalam mangatusi bahado horwa surgui ninna. Doho beda na tu neraka ninna. Bahkan dia lusi do rupani sehira alus nabui do honop tara song pemahaman ni portibion. Kalau dikatakan neraka itu panas, sebenarnya itu bisa ditanggulangi manusia. Karena apa? Aino ngopi si bodoh diciptakan asang gabi sejuk, gabi holan namohop do, nagabi persoalan ni api narokoi ninna. Alayah do nagabi persoalan ninna. Molo api narokoi dak persoalan panasnya api narokoi. Namun selama-lamanya Tuhan jauh dari penghuninya. Alai songoni masa bedik na surgo ninna. Anggo surgoi Tuhan berada selama-lamanya dengan mereka di dalam kehidupan napi naradini Kristus ini. Tentu odo nanek tapahami nang marhiti setrupuk jamita noaeng pe lapatanna di pada Tuhan itu na parsidoho dohita parjabar di hanguluan nama noktongi na parsidoho dohita parjabar di surgo hasonangan na pinaradini Kristusi songon hatani detaide nakingan adorak so jamitaon muloropa joni Kristus mulu diju guarta ahado alusmu ahadu alusmu tentu songon hatani dedo dohonot tama disodoau Tuhan dohamu amanginang disi mulu dijogu aramu muse dohamu disurgui porsea dohamu disi baidu baikon iko pasti letong ayang ko sorong ko ke pasti atas hati tadi surgui lu jene hita nomor mingguon nanti lu jene hita pasong gerijon porsea dohamu satu surgo itu ikon yakin do hita. Tuhan telah menyediakan itu bagi kita. Sona tahati dakon di hata porsiote nama naik tu surgo ibana hudul di siamun ni debata ama lapatan niaha. Aidang namar sonak-sonang Yesus isi tenang-tenang hudul-hudul. Daong. Alina neng dohonon na disi nunga hupara debi inganan ni punguanina seksi paropuan ni hagebe sutoyo. Ido na nido na. Doho pungan kasih wair pengahobani ngananna disi. Ala taburo kurni halaki ninna rupani kan ngai parade maret de songonina mahita di surgo sude ruas ni huriana hadir di sonnoaing do takadong atas si solho tanok perjeluibe ngadi parade Kristus singanatta di si persia mahita bahwa surga adalah bagian dari orang yang percaya di dalam Kristus Yesus amin martang yang mahita kemudian madiho Tuhan marhiti hatam nama makulingi hamit itu napai beruom mudo saluhut akka narubi jalan yang manomu mahami tu hatu tu banua gijang doh tanone baru na pinaredemi ido jabbar nyakka na porsea di ho ido di hatahon hatam tuhami napai ngotok kami di minggu sedarion Tuhan alani pahot haporsiaon doh pakirimon nami
Asa marhasatiau kami Tuhan, sahak ro di ujung ni ngulu nami, tang manibil hami, ali totong marhasatiaun di bagasa guarmu, hami ali Tuhan. Alani molo di patupa huriape, nang perningotan, jak kadongan nami, si solhot nami nong jumulu marujung ngulu, di bagasan minggu sederion, na pengotok kami may Tuhan tutu saluhu na di ajal nami, pengotok kami may di pakirimon dohot haporsion nami, asa totong marsihohot tami, molo salpu petong hami sian hasianganon, alai anggo inganan nami, nunga di paradeho di paradaiso, inganan hasonangan namanok tongi. Muliati mali Tuhan dihatam napahoton dohot patugu hami. Alanieli Tuhan disudi keluarga na tininggal honyak kadongan nami nang jumului Tuhan. Homa gabi pangapul, homa napahoton patuguhon nang haporsion na sida. Asa unak tading na sida di arsak ni rohana sida li Tuhan. Asa unak tading na sida di ilu-ilu na sida. Ale homa mangapus ilu-ilu na sida li Tuhan. Marhiti holongmu. Asa margugu na sida, asa monang na sida Tuhan. Molope ikon adopan na sida, parsirangan na sida, dohot si solhot dohot natoras na hinaholongan na sida. Suaksong nima ali Tuhan, rodo hami nagpasahaton tujulom perdelenan ni huriam. Uhamuleti ho kami ala duksahat tami tu ujung tahun parhuriaunon. Alan yang giak mak saluhu tak kapak kubesion aku patu pahami di bagasan nasa tau bulunon naing gabi tau puji-pujian hasangapod di guarmu may. Songonima di Tuhan dia kalas ni roha dohot arsak ni roha nak si parukil honon namasa di ruas ni huriam. Pasahat kami do tujulumati Tuhan sakap na ulina dinggan di anak kon nami di nanang marhasohotan ima Richard Aditya si majutak dohot orwanna Zenni Cruzita Magdalena Borutak Pubulun di nanang majalo pasu-pasu para bagasod di hari Sabtu 2 Desember nanang rodi HKBP Tarakan Resort Tarakan Kalimantan Utara. Songonima di Tuhan di nong majalo pasu-pasu para bagason di anak kon nami dusun Juan Andreson Damanik dohot liengji borusitopul di Huria Gereja Punguan Kristen Batak Jajakola Tapanuli Utara. Pahok manasida di Tuhan di padan naik suduk konon nasida dohot padan naung diuduk kon nasida ali Tuhan. Asa gabi sada rumah tangga na totong marhasatiaw nasida dalam rumah tangga na margugutong mga dupi ragam niyaka pardalanan ningulu nasida. Pasu-pasu ma rumah tangga na naik pa jongjongoni dohot naung jongjong ya li Tuhan. Gabi tau pujian hasangapod di guarmu. Songonima tabado ruas ni huriam mima keluarga bintor kutagalung dohot inanami Kristen Natalia borusinaga dohot sadaya nakon nasida alani Tuhan ihoti mahami di bagasak kolongmu marparsauran di tonga-tonga ni huriamon lemagudang lematoras sami nang dingulu haporsiaon. Alelos uduk dutusia di Tuhan masa do dihami nang arsak ni roha. Nunga jumulu marujungulu naposom situa tugu halomuan pajaitan. Di hari Rabu 22 November nok salpu nah hinabaluhon ni nanami inang boru si majutak menadikon akayanakon dohotaka pinoparna ali Tuhan. Alani gabi pangapul maho di tonga-tonga ni keluarga na tininggal hon ni amanamion pahoton patuguhon haporsion nasida samargugo makamuna kotsa nang dia kay pinoparna pituham manang na di dia pe say patulus makasakap dohot lomoni roham nang dinasida pe ali Tuhan. Songonido ali Tuhan nakaruas mo nuaing na dibaga sa parsahiton roro hami pasahaton nasida tujulum ima amanami amang napitupulu sian sektor Kalibata na di bagasan rengen ni parsahiton noaing dirawat di rumah sakit Tuhan mangido hami ape hotangamu lehon gugunay baru di amanami
na ngakatindakan na binani dokter petu na sida na ngakaubat pakai may Tuhan. Gabi hamamalum lumubi ma di keluarga di inanami na pature-ture ho nama namion nang dianakon na sida. Asa totong di bagasa benget ni roha lau pature-ture ho na di Tuhan. Songoni nang di inanami inang nyonya butar-butar buru pardidi. Songoni dohot amang situa Ariano Siturus na dirawat di rumah sakit nuaing nang nasida pe Tuhan. Ape hot tangamu pasu-pasu ubat tindakan diagnosa na binanya ka dokter. Alay lumubi ma ali Tuhan. Molo tunggali nasida di pardagingon alani parsahito ni Tuhan. Alay ang ko partodion nasida ikonekto tong hiras. Marningot to pasahaton nguluna holat tu adupammu Tuhan. Asaho silehon gugu alay lumubi ma mangalehon hamamalum di nasida na di bagasan parsahito ni. Tongalan niya di Tuhan kupasahat tami ma naksudi ngulu nami tu adupammu Tuhan. Dongani hami pargugui hami lau mangulan ang ulaw nami si ganupari jala mamasu-masu mahotong marhite ngulu nami ali Tuhan pinuji maho. Holam mga sahon kuarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami di Jilom. Amin. Tinamared hita laos tapasaha ma piliata.
Dokter mertua panjalore. Namonani margi dapat aku idona marmahani bangsoi pasahatku de basahaku tutangani sude namonani sairo sahana muse alona patuduhona domusuke patudukona domusuke. Namonani idona manjalo ulos nasaksak iwaluagi jagi goarna idona sojani mosos siang pustang luani taringotaku ide mataku sude dogaku namonani
pemma peliatta. Adi di batama namin na di banua gijak ko harorwan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Dohot na sa udibasa na maulutus. Upasa tami masian na nilang mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi wap na hutus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu perahasya kami pilihan opat ibluhok karajau mu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hudadahami gurang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girigir hami madok muliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debatan na siyan na hinanjala na mangulu rodi saliling-ililing na. Huingot tami sadari onak ka namati siya kami. Nauk pajuluhot tulabung mo. Dihodo anak kitsu ni banua gijang. Jala yukapodoi diaka na mga sahot Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadari marningot ajal nami. Dohot hahiyon ni daging diari sugut. Mauliate marohanami tuho. Ala di tubuh ko hami to pakirimon na mangulu. Gabi partoha pami di hanguluan na sora suda. Dada na madili hami diari parningotanon. Alay na malungod do hami di sabulo ni tordinami. Nung ngatorop dongan nami naong nyala mo. Tau si paingo do ujung nilakkan na sida di hami. Bapakirimon mi da Tuhan Yesus di ujung nilakkan nami bi. Saya sungguli marohanami mabetiruan na dinggat dia kapinopar nami. Saya puli mana marsak roha dohotak kanamatian asa unang mengedungi jala madili hami. Saya taiti rohana sida mamereng no pak gijang. Saya lehot terdim tu hami asa takas di hati dakku tu hami. Naung dohok do hami anakmu jala panea diarta nasia banua gijang. Saya padau maganggu ni roha siak kami. Asa hot hapor siaw nami maniop Tuhan Yesus si pangului. Adoraku bulu sami rura linguman ni hamatiani. Molo homur mata nami bi. Ukak mak mata ni rohanami. Asa takas ni ida dalan tuhasonangani. Molo halang dilanami sobinoto be makuling. Pargugui mahami marhiti-hiti tordimi. Asa terjuhok kami. Ali amang sahat tutangammu ma tordikku. Saya patiur hian rohanami. Asa hubas lakkanami. Jala sonak kami laumate. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali aman amin na di banua gijang say pinarbadia maguarmu. Say roma harajaumu. Say sauk malomo ni roham di banotongoso na di banua gijang. Leo matuhami sa dari kanguluan siapari. Si sama dosa nami. Songopanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan. Pelua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasarkon madamena tutodi.
Di hamu amanami nanami dohot sa luhut na hinaholongan di bagasang gornito at Jesus Kristus. Na madohoti parmingguon di arianon di bagas joroon songoni. Dohot yakadongan na madohoti parmingguonon marhiti acara na live streaming. Upasahat kami matuhita. Selamat hari Minggu madihita sa luhut na. Tuhan memberkati. Shalom. Molo panjoni Tuhan, molo sapu tinggion, molo besar bintang si paiasi. Jala sahat matugit jangan kana tinobusi, doho kau dinang Tuhan talau tusi. Molo joni Tuhan, akabo dibustahan, dimana sini rohana, alusaku oh Tuhanku laurisin. Molo dapotik di hehe akana tinobusi, idaon nasia Tuhan Yesusi. Di paguling ni sarume lama robus Tuhanin, dohot auliban Tuhan talau tusi. Molo joni Tuhan, akabo arti bustaha, dibain asini rohana, alusaku oh Tuhanku amiso.